bosin saja gitunya. Kemarin mah lucu jasa ngajarin si Antip jeung si Elwi. Oh, elah, aing mah saha di nu ngajurkeun. Zaman pandemi ieu mah kudu lobakeun nyembah leungeun. Kabeh jauh ti virus. Kaharep ulah. Di perasaan itu banget ya, kotak palura. Penta. Ih, kudu penta. Kumaha padegul. Tanah sakeluasna embungeun. Padahal mah adem ieu, deket mall dingin jasa tuh. Tanggal awi loba ieu di dieu, encau. Lapangan. Tare jasa ingin main bola ge ya. Kemarana di budak. Terus, mundur, kiri. Aduh, atuh. Kiri. Deh mau mundur. Ini lamun dijual, aku berlanjut ya. Ya si Engge. Coba tanya Erwin. Erwin. Jual ini, Jual naon? barang bekas. Boncos eta mah, emangnya barang bekas. Ini lumayan sih. Oh, cikan ieu sih ya, murah. Bang dengan Aing tanggung jawab. Tai. Sini. Ayo ganti. Haus. Hah? Haus. Gak bisa. Ya. Mana? Jual. Ayo jual. Arwin. Hih, si RT ini kalau jadi ganti-ganti baik. Itu aing terdaang ieu mah. Ih. Aku bilang teu digaji mah. Eureun aing mendingan. Jangan gawe deui aing. Gaji geus pasti dibayar. Goblok segala budak. Dia kasih rahil. Si lurah cenah dipecat si RT. Mana? Doang meureun. Gila. Terus, ya mundur, mujur. Maju atau Maju mundur cantik. Oh, naon sih ya? Kaje ada bang naon nih. Tanda. Sinyal. Sang. Tinggal. Nangan ieu. Jurang bilang, ieu mau tanah Jual. dijual. Jual ke sana. Kalau bisa ke Erwin. Dengan blok. Enggak akan sih. Erwin mah ngesen boncos bego, tandeng orang aing ge kan boncos Ya, nama. tapi tadi juga dijual ke Erwin. Makanya dia ngikutin sama Aing ngomong. Jadi jual ya. Ente ya na rarung singin jasa. Oh, aja ya. Bang itu sialah. Heuh. Ayo buat. Udah sini lihat. Men ilu ieu mah tanah ya. Apa wantan? Ayo bawa. Atuh sih ulah naik surah lembang. Bego, sudah lebih. Awas ih. Ini. Ih, gantian. Stop. Gantian tah cerita dulu lah. Assalamualaikum. Salam. Ini marah sih ya. Terus ngider ulang. Ini jualan ini kan. Ini mana tanah? Mana di mana? Oh, tanah di kuburan biasanya di cokotan. Tahu. Astaga. Jualan ini jualan. Siap menang tapi di naon. Beli mal. Hah? Beli mal. Kenapa yang coba? Lanjut. Etik ya, Pak. Ini sekalian. Oh, aing Gantian sih dia. yang ngurusi doang yang mau muat eta mah tanah naon. Woi. Woi, lurah naon eta? Kelas itu. Hei, lurah. Woi, siapa ya? Ini masalah sih. Oh iyalah. Ayo. Kumaha ieu si RT cenah dipecat. Paling ngecat ge. Ecen ketemu nganana. Ih, nah anjir mau ke situ dieukeun keneh bae. Masuk mah budak di bang pecat tuh. Oh, yang ngobrolin uka harti, makanya marah saya mau ngomongin Coba cengking.
gaji aing can turun keneh bae nyampe ayeuna. Encan emang. Encan atuh aing teu dang-dang acan nih. Aing isingnya keluar usus doang we goblok ge sebas. Udah usus. Loh aing teh lah. Peranas aing yang mandi. Jangan CRTB. Assalamualaikum. Ya. Baru dengar ya mah, baru udah kareueuh. Baru biasa aing. Ke mana ya? Bandung jauhan. Di imah bosen. Marana ya budakku beneran we. Malah ka tukang main tangan. Ih, pusing. Duh, RT. Aing merales gitu. Kalau kita ngecekan pohon nangka di geus gede ya pohon. Tapi jangan ibu ah. Jangan ke PRT, main boleh menang gitu. Eta si RT mas biasa kayak gini mah bangun ponang kadongan je tak aing neng deh tadi digangguan si RT KS Mas, aing balik lah. Lurah, bego. Tolong.